Ezinụlọ Ekumenyi ekele mu unu-o. Anyi etehu. Ntanụ dịkwa biribiri. Nyatakwala ka anyị nọ bụ bụla ọkpọkụ Nnodo TV banye shiga efuru anọ. Obere ntanụ bụ ojiji iji. Eka anyị nọ nta bụla agbego ibishuk. Bụ anyị nọ nta. Maka na ntanụ bụ ojiji iji. Ntanụ bụ iji egirege egosi ihe ono Chileke merube le ekafe korupu. Ọ bụrị. Ntanụ bụ iji ajiji. Ah, wale makwale kafa ve aka kwa shinshin. Maka le ntaba iji te mekwu ihe onye ya dịghị oji. Maka le iji bebụwa isi Ebonyi nta ọ bụrụ anyị mere abịa n'ụlọ oshi unu. Bịa bụ gọvanọ anyị bụ Honorable Francis Ogbonnia Nwifuru. Ọ ya bịa bịa bụ onye n'ụlọ oshi unu nta bụrụ onye iji n'ọnwa tishi nwe hụba m. Eka anyị nọ nta bụ bibi shuk. Bịa gidi iji na jibi iji lohu bụ His Royal Majesty nna jibu Mbamngele Ishuki bịa gidi iji gbam gburugburu. Ka mba ekwu n'ofe ka ịhụmaghị n'obodo ịhụmaghị mgbo ka adịghị ezuchi ike iji ta adụ ka onye adịghị oji. Ọwa bụ nwegiri m iji n'odo ekumenyi iji n'odo forum ntanụ be anyị lee n'anya gị mgbukọdụ ya ntanụ bụ ojiji ntata bụ kwa anyị temekwa ka onye adịghị oji ile anyị malụ iji nta be n'ụlọ isi oshike Ebonyi ọbọbịa dịka onye adịghị oji nta anyị ekele Chineke maka ife anyị kọrọ akụkọ le ofu anyị malụ omewara ngreng anyị malụ Chineke be ịwara anyị aka anyị na-ejiwara ngreng anyị ndị ọrụ anyị kwesịrị ịdụ ah ekekere ụwa anyị ekele nwuo maka na anyị ma ọtọ bụ edivu nwa gịrịma banye mmeli ji ọwa anyị mere abịa bụ isi iji nta ọbụrụ anyị mere abịa isi Ebonyi ọbụrụ anyị mere anụlọ oshi ono nta nọ bụrụ ojiji ji ọgọdụ bụnụ ịhụmana gị mgbokọdụ ịhụmana gị mgbokọdụ ịhụma gị mgbokọdụ ha. Ọwa nna ji hụ n'obodo iji ilovu bịa bụ isi uke be anyị nọle nke ya nta akale anyị mere aga ọdụ nta anọ ya nta bụ ojiji iji ọ bụrụ god ọ bụ anyị te mere ihe onye ya dịghị oji maka la anyị mere nta be bụ isi Ebonyi bụrụ anyị mere bụ egide Ebonyi bụrụ anyị mere anọla oshi ono anyị na-ekele Chineke dịka Chineke mere anyị ya nta anọ anyị nọdụwarị nri. Honorable AKP Iyere. Anyị gidesugunu dege kiji wangwe ti anụmanụ. Idike ọ na-ajụ? Idike. Idike wo. Idike. Anyị kelere onwe anyị o n'idike ntị ga-afọzọ kabari afọzọ kabari iwe mgbe kanda na anyị bọmụ ọ na anyị mgbe ife riri ife na mata enwejeri besi ga mgbe konu gị anyị bụ isi eri emetachi anyị eriri ọ bụ ya mficha ga mfu mefale emetachi anyị eriri nke bụ anyị meda borube borube na anyị meda banye aha gwara agada na ibe ibe emegin ibe rubere isi ọ ibe rubere isi bụ emefu ofe maka ọ bụ eji borube. O rube warọ ndị ọzọ. Anyị amara ka anyị esi eti ọlọ wa rubekwa na anyị meda nta ka anyị kirebe ego megunu gbara gara anyị n'oyibo anyị bụ ọbụ ọbanye ekwekwa ka onye ọzọ chi a gachikọ anyị ọkụ dịka ọ bụ anyị nọdụ anyị dobe anyị egbe anata anyị be anyị bụ ndị ole bibere edu ọkwa bụ anyị medo ọ bibere adọ dị mmanya nzụtụkwa anyị gọdọ anyị bibere temedo anyị mụ na da ga nna ya ebe ibere temedo isi ka anyị ezi ọbụ ka ya ndị ezi abala ọbẹ mkpakwa ẹdá yìí ọbẹ wọn mkpochi ahịa nọchi ụzọ besitanta anụ gbanwego wofuwarụ mkpono nọchiri ụzọ ọwa izi ya ndị emegi ndị ege gokwesiri anyị kelere onwe anyị o nudeje o nudike o nudike o. Eji ife ka anyị tajara ahụ maka ọma banye anọta ahụ. Nwaanyị jere akwa anọta akụta ihe ojii lekwo. Nwaanyị seta akanya be eseta akanya n'ụlọ ụlọ maka asa ekiri ụlọ amara onye setara ya. Ekanya na de jejeje abata abata. Ihe ọma banye tụrashi ahụ ọ bụ ihe ọma banye achọ o. Bile ọ bụ je anyị na de anyị tụọ n'ojiji. Anyị asị ga enube ndị yut. Nume ga ata ịka kpọbesha anyị jile Abakaliki. Mana o mejara m je nweze nya akpọbe je nweze. Anyị sị mee ya ka bịa dị mekwado ihe ọ bụ ga okweshi lọtọbekwa ga anyị si etu ya bụ ga ọdụ le jibata chukwa kpọbeje wee gwegwegwo ya mana nụkwa ntabe ihe dịgachi mokote gị gwa m ọhụ efroka ọhụ efroka ji ọhụ ntekete ndị a ee anyị meda bụ nkwago ọja nda nkwekọta ba anyị meda asịta gị anyị richa ya bụ ha kasị ji anyị richa tụma na ojija anyị gbasịrị ya ta ya kpọbeje ha ejile asha egbo no ma anyị ke eriri ji agbe kpọbewe jile asha kamunu maria numera wen agwara kpọbe John aya kpọbe wen naka aya kpọbe John. Edike nna ji tọba dị isi drove afụba ebube gị nwenyi pụkwara ike ya kala anyị yere nwa grema ejeji achịfụ ndị kpọbere John damọgba tara kiono asha mala kpọbere ji m njia onye dwara ga omerua iwu iji tọrọ onwe grema ya chita ji ono chefula enyoron ye wori ya zohali igbo kala anyị teka ebuta dị ojiji lem anyị gbukwara ndị mkpukpo n'iwu live dagba live anyị karụrụ letekedwe lala iji na anyị pụkwara sị legbo na ọdọba ọzọ anyị akara mkpukpo na ole eshirubekwabele anyị leka nwere nabekwekwa anyị nkwa legbo na tadu eda ada ọzọ n'ụdike. Idike ka ọjị. Idike ka ọjị. Kọle m ọjị a bụ m ikpoziri anyị ka ọ bụ anyị atara ya tọziri eka ada anyị hakọta le mere ji ebebe nta bụ m ọtọ bụrụ omenala izi ekelekwa Ọwa bụ onye ọchị. Anyị gide dra. Ọwa bụ tapan. Anyị gide dra. Ọwa bụ akaramandik. Anyị gide dra. Ọwa metian. Anyị gide dra la ụtara anyị nata ọbọ ojiji. Ọba anyị egide ya, ya egburu gị anyị egburu gị. Maka ekwentị afa ga afa banye ada gị anyị natacha ya anyị eji aṅụ iko na-aba ọba ekelekwa ṅụ ndị ukiji ndị isi ukiji ekele m n'o isi ekele m n'o amaka baru nna ja youth brim ee ibo no nna ji bụ throne be anyị marụ ibo n'ogbo mmiri. Ọle ndị o merụlọ tedokwala ọnụ onwe. Ndị uji be bịara ibe m bịa sị m n'ebe a bịara bịa mara mbọchị eri ji mbịa kpozie sị ụwa mbọchị eri ji ba anyị bịa efu arụba ụnyaahụ bụ ebe bebe akpọbe ji ebe sị m lebe m ibe anyị fu n'ihe mega eru anyị bele maka ibe sit at home dị ana bụlọ ọgbọ ụnyaahụ bụ ebe evuta ji kpọbe gboo ome ba fetịlị ka ebe ga azụta ji. Ọya bụ nsụrụ okele shi ọdagbonu ga-evubata ji le sonde lọlọ ga-etekwu eshi ekwu ha ga-asọrọle mbọchị monde eshina mbọchị sita onwe ndị ọbụ eshi eshi eburu ya alwa lọ from monde ya ụnyaahụ bebe awatere ji anything evute esonde ga-etekwu akwa ekwu ha emeka anyị jekọta kpọ ya asọrọ mbọchị monde n'ube ndị ji meka kpu ha ji otu nwere onye otu nwere aka mkpọbe eji akpọbe ya asọrọ abụda ọbụ ebe mele ụzọ nwezenyi omekwa bụ ndị ka igbo kọba anyị jiri oji anyị techiri mala ebufute ụzọ nwezenyi ka ọ ga ya ndị ka igbo be aka hụ be ada eru mọchi ere ji ebe ndị erewa n'uji e wik kpọfụta ji mọchi emeji akpọbachi bụ n'ebe wata ere ji igbo anyị apụshi eru aba bebetere dere lee ndị ọhụ mere nle igbeg ba anyị mewa gị ndị igbeg mara lee otu nwere aka ọzọ liji and anyị ejirikwa ọwa abịa anyị ga redio program abanye egegi ya redio program a week dama na eru mọchi anyị emojiji ka abịa iwu dị anị etechikwana onye kpọbere anị gbọwata bụ ka ga-achịkọ ọba onye kpọbere anyị ga-achịta were dobe mgbachi emoji anyị achịfụte n'oge ọdụ bụ ndị be anyị legịrị ma ọ bụ eme ememe be butakwa hụburu shi nwa betala akụazị. Anagodi! Silence! Aliji! Anagodi! Aliji! No vacuum. Igwe kal. Nweze oriri ọ na-ele abral. Agbajo gburugburu item n'ọhalohu. Nna ji ọha akatakpọ nkụ ọbụrụ ọvụ. Anyị eku n'oku ntanụ. Okona anyị ekunu blantana bụ ojiji isi. Ntedog. Obokamak. Ị hụrụ afụ m? Pụta proof. Eze nwanyị nwedu. Nwanyị ọgadish. Onye agha. Anyị ekunok. Oke m n'iji ofu. O kwuruturu onwe ya. Anyị ekunok. Okoronye ekunu. Blọntanụ. Biji eri jọbụ. Anyị na-ekun. Biji eri jọbụ one. Ba. Ụmụ iji dabata mgbago. Onye ya mụta butiri. Ọ dabata mgbago one. Ọyọdụ ahụ be mba m ngere. Ada na edibe mba m ngere do dobere isi ọchị. Asịkwa na ntata bido ọjị ataburu n'ụbal. Lụnụbado. Akanyi ya. Dibịa gere anyị ozi. Anyị nọdụ atakwa n'eke ya. Asaa. Unu ere anya gabad. Dábọ̀ kọ̀kwara o. Awọzọ kọ̀kwara o. O nwere ime anyị si akeluke eli anyị anyị ame ukal. Ime na anyị si akelu láàárọ̀ ọrịa ga-esiga n'izi bịa bụ gọvan anụwa izi gọvanọn ọbọdụ iji. Begide gọvanọ asaa na gọvanọ ne ejekwa gọvanọ n'oge ejeji ya ọchịagha ga-achị gị ya mmadụ si afụrutu maọbụ ya fụọ echi maọbụ ya fụọ ọkpa maọbụ ya gidibe takịrị atakịrị si ya n'enye izi achị nụ bakpịa mkpọlọnyị onye retabakwa n'ọdụ mmadụ gọvanọ achịberuo ọ bụrụ nwoke, ọ bụrụ nwanyị, ọ bụrụ nwata, ọ bụrụ ogrenye, sila gbanwega agọvọ ba ọdún ntachekwe nta wọdụ ihe izi ndụ eje bịaba eje be ndị nwego neta anọdụkwa agọbọ von onye netabakwa n'ọdụ mmadụ nwego ejeberuo lọ́nà ní mọ́tò tukọ̀ ni ee lọ́bọ̀ àwọn gbogbo nàbà ọbụrụ ibe ọma ẹgbẹ́ náà bụjọ ọjà àwọn ẹgbẹ́ ètò ibe n'oge kwesị anyị eme ka ojije n'oge kwesị bebi ọrị anyị ya gbakwara mgbali ibe mụ na-abịa iji jara nwegbuo ọkwa ka iburu bụ nne anyị nọkwa igbe ji nwa efi ya na anyị aka keduru nkewa ibe ọbụla dị ọrụ iji gbanye gbakwa nwoke dị anụma nwata dị anụma nwata ọ bụ nwaanyị maọbụ nwoke maọbụ nwata shi maọbụ ogrenye n'ụmụ tụtụkwanịla amago maọbụ isi biba aja ibeba bịata lakụdụ onye na-egide kwalizere mmiri o anyị madobe isi anyị anọdụkwa chi chi je nche anyị chike anyị anụ nwunye anyị nwunye anyị chike alụ onye ọzọ ọ bụ ka ya ndị eji ya bụ no n'ọbụ ya kwa eke akwọrọ ụtara ụtara akwọrọ ya ebe a asaa gamba awala ọchịchị biba kacha anyị n'ọchịchị anyị gbogbo nwa dịrị anyị igwe ọdịnala nke abụọ bụ ọnụka chadajeriji gọtọdak ọdọbọ nke atọ bega anyị na-egwe nta bụ nwa dịrị anyị dị nwoke agbahụrụ ọchịchị bụ ọ na-arụrụ anyị kọmpanị so anyị egide esi ekono azụ nwa dịrị ma iji esi ekono abụrụ na mmadụ eji ala ifu ọ tọbụrụ anyị pụtaja asị na onye ọbụla nanugo asa ụta dị a bụ osite osi akwụba wa wa o ejiri ọba anyị gbufuru ọnụ mmiri o n'ụmụdụ si ama ọzọ ya echela ga mebi ebe isi eme maọbụ ga mebi ihe anwega eme onye na-etedakwa n'ọdụ mmadụ isi ebe anwega ejeberuo egbe bekwara ige beru ọsịgị bịa ebe ebe bọtụkwa gị nkụ kwalike. Onye mgbasị ma mburu alingo. Onye ono ya anụ nwere ọkwa gị ọchịa ọchịkwa chi jie nchi oshi ọwa alụpụta lọba ahụ ọzọ ọkụ ya betara daba avụvụ onwe gị ma eti anụ onwe gị ma iji eti anụ ebe erikwa ibe kwechibe na-eji ala ibu ndị mmadụ sịkwa na ya ma azụ ya echela oge ya ga-emejuchia ibu nwe gị ma iji ya ndị eri onye nụtadakwa nọdụ ma gị isi ejeberuo ọgwa gị mfu bụ anyị nọkwa ji mmadụ fụ ya n'ogo baala asị gị na baala jikwara anyị ụzọ kpere anyị azụ otu kpere anyị azụ efu kpere anyị azụ anyị ndị mmadụ si ama ọzọ ya echala oge meju ha iwu iji eme omenala iji a onye nụtadakwa ma anọdụ ma gị isi ejebela omenala be o. Yaba kwai. Ah, numbe ah, le wa mi nu egide jọrọ nuba. Ngwa. Wa mi nu egide gi aba o. Ehun mi alo te ehun mi eju ehun mi anyachi. Numadu se ga anyị na be oshitoshi akwaba ahụ ụgbọ. Ọbịa bụ elata nọ da ma ga anyị eme. Ah, onye na ya be nu be ndị mgba onye mgbachi begide kwe gbakwa agbanye anya n'ụba. Anyị meda abụrụ nwa anụmanụ ma onye nọ na nchi. Ọkwa ga anyị furu bụ nọ. Ibe ọma ya nnukwu ejere anyị ibe ejere anyị azụ o. Ọkwa ga anyị furu bụ nọ. Ọchịchị ata alụfekwa ala iji ọzọ ba. Gwe ya ọnụ. Oregunu furu. Ah, ya bụ. Oregunu furu. Anyị bụ isi anụkwa eji anyị ndị eji eji anyị abata abata. Ntabanye adụ awata ata bekee akụ. Egwu bekee anija eshi anija atanya ka ụba emeda ndụ sata bekee. God will pray o. O metiakwanu o. Nwa sekretịrị edufa ya ihu techa azụmọta ebe kpa ha ma ehụta lege. Ogologo anyị o. Bụrụ ego n'ụgwọ ụlọ ọhụụ. Na mmadụ akpaghị ha akpọgbu. Bịa president emeritus n'ụdọ ahụ. Ndị ere ahụ ba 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 jakwa. Ndị ere ahụ ba jakwa. Mba onye ọbụla lọba ngwa ngwa ndụ ngwụrụ. Onye ọbụla lọba. Mike, Mike bịa. Come. Ngwa nụ dara dị ahụ kpara onye ọbụla dị onugbo odogwu kpara. Onye ọbụla dị onugbo odogwu kpara ahụ. Nta bụ ọkpara ọvọn ba agọ nta ọvọn agọrọ nụ tebụ kpara bịa edogba nta ọ nwegiri m iji n'ode ekumenyi ba agọ ọvọn ọbụ edo kpara nụ nta. N'odike n'odike ọkpara ọvọn bụ edo nta ọkpara ọvọn bụ edo nta nwegiri m iji yute forum ebe edo ọkpara nụ nta n'odike. Nwoke kono eto ihu shono bịa bịa ekuru nwoke ojiji akpara nụ ntere ya home onye watere ihu sho nta bịa bịa ekuru nwoke ojiji tege nna ji ee ọ nwoke ojiji ono ba ebra bịa nwoke ojiji ono aliji tege nna ji dike dike dike. Anyị mere bụ ndị eji ejere ojiji ka anyị ejere ojiji no na anyị ejete ha ọdụma jete ihe kwe gwede anọkwa na-efuke ojiji ha dịkwa ngwu ka anyị mere aba amego ekebe ebe egbuchi bechichi ihe anyị je ihe anyị je ka je onye ji eje anyị alụ alụ anyị mere bụ ndị teju shon ndị shon abịala ekumenyi ga-abịa ekumenyi ịkwa gọdụbụ ekerekwa ya nam ya ntosi ihe mefu ka onwe gị miji bụ na-achọ tọgbọrọ ya bido bụ nna ji anyị bụ ogbura nwa iburu achọ tọgbọrọ ọjụta nwere ike viji ya ka ọzọ ba ihe anyị furu bono n'obodo echi ya nọ ha dị n'ugwu ekunukwu ekiri ekwere ekwere unu na nwa na nwa n'udu n'uke nwoke aka ya shi ekelekwa m nna m ya na m. Thank you, sir. Ojiji ya menta na ba hudumugu dado nwegiri dado isi gburugburu dado amegulu anyị tewa ife ka anyị eteji ọbịa bụ unu dọkwana anyị sị anyị na-atọ ji ọjọọ na anyị atọ na ya bazụ anịha anyị gọ zụ anịha iji zụ anịha gọvanọ. Gọvanọ bụ ibe mede efu nwoke nya besugu nnu ya nse nnube ekwekwa ga akpọkwa ya efu. Nsụlọ ga gịnụ nsọ gete kwesị ga akpọkwa me gịnụ ya efu. Ọ bụ na ekwesị ga okpokpuru isi nọdịbere anụ. Okponu nọdụ ha m ha gogide ya chia iji chia Abakaliki anọrị ya ọkwụ n'oge ọchị. Ega adị ya gụrụ otu dị efe dị ya anyasị ọchịrị nwa grimi bịa buru. Ibela na mee ya efu ya bee nsụrụ je kirebek ga-azụ anwe grimi banyị. O nwere kọmpịnị edobe nwe grima and gihuru tadahele iji. Ofuma ni je fubon. Aha ahabọta ke ere nkalen al iwenta agụrụ na yeka ilenta ma dịga anya n'ụdị. Ọ bụla bụ m ga-eye kọbị. Ahapụta eza n'ike vọrọ anyị eweta anyị kụ ekwenta eza alọfụta ikwu alọfụta iji ala eza nkalen iji eza mkpakọ mkpakọ anyị adịra ndụ fikọ ọtọ tụgide anyị otu anyị bịara sịga ya iji nwere onwe anyị egidesi onwe anyị ike nsogbu nwe gịrị ji darụkwunye bahụ ala ọkwa ekwe ga-egwusi ya nọdịbelan ka anyị tụkọ ga ahaji nhamụ anyị achịchi je nchi abụle nchi ji hụrụ so ekele m iji kelee ndị bịara ke ojiji. Idike nna ji idike. Obi atọsi m otu ike ka mbụ bụla m ekele Chineke onye mere ụbọchị nta na ọdụ nra anyị ha dike ya na anyị ndụ ndị ekele ekelesi ike na-asị omenuka o tanụ be eha atọsi m otu ike iwe abụghawa omelalishidede nwe debe ya bụ ajụ ojijiji ka anyị ha nwanshishi abụgero ụbọchị nta anọ mgbe mmiri amlasha nta eme egi egwuregwu ebuta ji anyị rubere ya ji ọhụụ so nta anọ bụ ụbọchị esha bụ ọ bụ dọrọ anyị mere bụ ndị ji n'ụbọchị anyị yigele ego anyị mara gị ife emebelu fụdụ so ọnda atọsi m otu ike ọla ka afọ abe obu dum obu atọ m karị kpọtọ maka ihe anyị sile teka anyị ha nwa si kpete ekpere ebe Chineke mee ka aza anyị ekpere ọbịa aza anyị ọbụdụ aza anyị afa onye isi bibe bụrụ gọvanọ Ebonyi steeti so ọ bụ ibe ha ụtọ dụrụ ndị isi ibe ụtọ dụrụ ndị Ebonyi steeti so emere bụ ndị isi ekele Chineke and epu akụkụ ahụ nwunye anyị ndị ọzọ ta bụrụ ndị isi ga-edetụrụ anyị iri ya ji ojiji isi bụ ezigbo omelali bụ ọ bụ ọtọbụrụ agwa ọvụla omelali ndị nna na anyị oke hara anyị ụbọchị egigele ego gị amara gị anyị kọbelu ụfọdụ. Ọ bụ ihe asha esha itebeje ha da onye isi oche lokal gọọmenti pụtakwa akpakọ bụrụ ihe mewukwa ha bụ 2023 dịghị finala ha bụ onye isi nwetara gọvanọ nne na oji nwere nọ ndụ ibe nwa bịa bụ ndụ lokal gọọmenti echi gwa ndụ iji gbangorongoro bụkwa gịgide kwa kwakọbụ ego maka ajiji ụlọ. Awa m si akwa ka ahụ bụrụ onye isi oke ọkwala ogboji njem bụ ojiji mbụ maadị dịga onye isi oke ke lokal gọọmenti so lee ojimeji ndị lokal gọọmenti mgbe ya bụ ndị ma anọchite anya ha anyị sheka ala shanta bakwa rino banye gị azụbele ibe m so onye ọbụla erie ji onu rie efe esese onu rie ofe akparata onu wa ofe ụkpa rie alehegu lọntanụ bụ ndị iji Abakaliki iji local gọọmenti ebe Ebonyi local gọọmenti bịa bụ tri local gọọmenti mere iji eriji ọfụ ntanụ ọbụla ka isi ji ọfụ ono ejuru onye bụla aṅụ gị maka aṅụ gị bụ ka bụ isi dobere asị ka mgbe dobere egbesibechishi ọbịa bụ anyị ga-alụ otu a ka anyị bịa etoro ndị uke iji lohu ji ya ji ono kele Chineke ekele o mere anyị bọpụta agba ojiji be bụ oro ji ọhụ banyeri ọrụ onwe ibe ọsọ dị ikike anyị emeje n'ojiji ojiji bụ nwoke niile ya zaftara egbe ji prim egbe ebuji ụzọ ọbịa kpa ihe ndị agba nta bịa ozigbo ataba egbu egbugbu egbuwara ojiji onu kwakọbe maka agụrụ ma anabata ji ọhụ ajan maka eji bụ nwa ọbịa ụkpa anyị gịrị egbe anyị bịa abịa ndị uke na-edowe ụkpara ga-ekele Chineke ka o si duo anyị fụta nta danọdụ imedo ekele Chineke n'afọ ọzọ abụla alala be ebe gbọrọ ọgbọ sịle iji bịabarụ Chineke gome gọvanọ anyị gide ekele Chineke na afọ anyị mecharọ ọfụ na ebe gbọrọ aka afọ na iji abụrụ gọvanọ ihe na emeka ego efuri angọrị afọ onu ọkụ na-eri anyị eruo afọ arịrị agọkwa afọ ụfọdụ ekele Chineke gome ka ibe anyị rọrọ emezigharị anyị ọkụ na-erikwa afọ. Ọ ya bụla eguru ma iji be kafuru nu. Anyị na-ekele Chineke gosi mee ka afa anyị bụrụ ndị otu ibe anyị aṅụrịla anyị eme ojiji. Anyị sị gị ihu ọma kashi ka bụ emere iji sita nta na yasịla etututula emememe. Dịka onye isi nwa ọbụla nlala iji ya na oji katakwa oshi inwe ike iji nwekọ ebe a katakwa ha bara uru ahụ. Oji mee eji bụkwa be ntụrụ ibe ndị isi uke kwuru lọdụ ji ibe atọ anyị arụ Chineke arụ gọọmenti. Kembụ bụbe udo tọrọ atọtọ bata nta onye isi abụ gọvanọ onye si eme kpanga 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 chita nta anyị bụ gọvanọ akwago akwakobo nwaanyị lanta bedụ nwata asa ahụ ezụta bedụ nwata lugbumini echi na anyị bụwa gọvanọ bụ anyị bụ ọgọrọ ya Ebonyi steeti anyị bịa kwagoro onwe anyị ugwu. Kebọ bụga gọọmenti mee de ọrụrụ ugwu nwokorobịa eka na ndụ na-eke elegba anya bụ ndụ nwere arụdụkwa na nna ọla ntefuru ga gọọmenti nụ ebe anyị ọkwa n'oge achọta anyị kọmpanị anyị ejegba ndị eko na-arụkpọ ọrụ bụ nwa ọrụ dị kike skill acquisition and other empowerment n'ebe anyị arụgbonu. Ketọ bụguji chia ga ndị ọzọ chihawara ga ndị ọzọ support our gọọmenti of right honorable Chief Francis Ogbonna Nwifuru, the governor of Ebonyi State. Gọọchịa ga ndị ọzọ chịka anyị chịka anyị anụ ndị ọzọ chịka anụ ndị ọzọ ọ bụ yoruba anyị so ndị emele Ebonyi steeti oyibo anyị gide anyị arụ obodo nta. Ebe m bụ Prince Maurice Nnanna Mbam Agụiyi 1 arụọla ego ụlọ nke izizi n'ala Iji. Ee, nta akọgbunye di ya maka ọbịa ka ọbụla anọ a na-emewa ihe a ga-eme ya be ha ga atọmụt maka lọọ ibe anyị tụkọ jido anyị tụrụ ụtụchili ibe na-echigbu nwokoro izi nọkọba ọnekalan anyị jere ije duchili alụ ọgụ duchi na-esighị maka otu nwere ihe ọbụla dure ụzọ ya tatigede ọya mere ihe ọbụla aja nta na ha atọmụt lena aga ụgwọ mbụ ebe onye nọ n'ụpaka moto eka keke mbushi abụjere ajọ achọ nwa bọs achọ bọs aha ya apakọnụmatụ ntabile enyi nwa okoro iji odubudo onye nọ n'ogide gba moto ehle ọ bụrụ oge ibe anyị ekpege ekpege ekpere asị gị ga nwa futa ka nna nna jibu handụrụ ma ụba mere nke ya meberela ụzọ mmedo bata jeme nke m jemebere ụzọ ee dania comrade Ben Nwobu ya bido jeme ọnwụ kachashi bibo na anyị jidoro ụzọ onu ọzọ ya gasị emechaa ya bụla isi bụ gọvanọ ntan ka bụrụ nwa okoro isi so otu nwere ibe ọzọ kacha na abụrụ ga ekele Chineke anyị etu Chineke ebe a ya na ọ dị ike.